Kitail ketieng nan kupwuren loulou, oh I men patohwan pekihda sapwellimatail sounkaweid, Senior Pastor Ned, en welian kitail kio. Kumwail ketin loulou, I pahn patohwan kapakap. Samat me ketiket nanleng, mwaromwi me sarawi, mweimwei en pweida, kupwuromwi en wiawi sampah duwehte nan. Re ketin mahsendohng kiht sapwellimar sounpapah komwi, oh pahn wia silepen sapwellimar mwomwohdiso. Maing Koht Lapalap, se kapingkihong komwi pwehki kisakis en mour oh kupwur kalahngan limpoak en komwi, me ieiang emenemen kiht sapwellimar keidi pwukat, at wahnpoaron kan, seri kan. Se pil kak iang patehng sapwellimar souleng en sampah oh konehdi sapwellimar parakapw 2023. Eri pwehki keieun sapwellimatail at tungoal ehupenen wia lamalam nan pahr kapw wet, a se men peki sapwellimar kupwur kalahngan ren ketin kupwurehkin kiht sapwellimar kaweid, pwe se men wia leader mwahu. Ahpw at tungoal kak oh koahiek, e sohte itar, pwehki at wia aramas. A se men peki komwi en kin kaweid kiht, pwe at tungoal decision en ansou kan de pahn kauwehla emenemen kiht, kauwehla nan at tungoal peneinei, ahpw mehlel irail akan me pein komwi ketin kupwurehkin kiht pwukoa kesempwal, mehlel sapwellimar souleng, sen kak apwahpwalih. Komw ketin kupwurei kiht pwe nan parakapw wet sen dehr wahdo de kolokol at tungoal soutar en nan pahr marain, a sen kak pwilikihdi ni mehlel. Me duwehte sapwellimar sounpapah Depit, a iei me re ketin kin kupwuramwahwih ansou koaros, pwehki ni eh kin sekere ihrki eh sapwung kan, e sohte kin pwurehng wia, e kin pwilikihdi. A sen pil duwehte nan parakapw. Maing Koht Lapalap, at tungoal challenge mengeder, mehlel pwahkodohn pelien lamalam me pil kihsangehr ekei riat souleng. A iei me se men peki ren ketin kupwuramwahwih kiht oh sen kak mehlel ki at pwukoa wet ong komwi. Pwe ele mwein ni souleng kan e patohwan dahme se wiewia, a iei me re pil solahr men patehng kiht. Re ketin kupwure pwehki se wia aramas, oh re ketin mahkehng kiht. Ketikihwei sang kiht luwet mepwukat koaros, Maing Koht Lapalap. Se pwilingki mwarahr sarawi, manaman oh limpoak. Amen. Kalahngan sounpwong koaros. Kitail pahn ketiong nan ei soun mahsen sawas, oh I men patohwan lukehiong wahnpoaron en Keniperekep en kin ketikihda patohwanda sapwellime tungoal wasahn kaweid oh sewese kupwur. Kalahngan en sounpadahk Abraham, menseng kaselehlie koarusie nan tehnpas wehi kan. Ei tungoal sekeren kaping oh wahu pahn kupwuren Kauno. Wauneki senior kan koarusie, president, sounkaweid, iei wahnpoaron kan, oh atail nohno, riemen me wiliandi nohno kan. January 9 rahn, 2025. Kapw mehlel. Loulou oh melkahka kakehr wia samatail mahsen. Ni atail ketiket wei, atail anahne Kauno ansou koaros. Ni atail kak ketieng nan doadoahk kapw, a mehkoaros en kohla liki sekiritail de nan tinsou. Atail ketiwei. Ahi pahn kapatahieng sang nan pwuken Sohn 15, Sises me tuhke wain. Iei sapwellimen Kauno mwomwohdiso 54 nan UCC Maipo. Mwomwohdiso pwuko iei sapwellimen Kauno. Iei rahn kan kitail wahnpoaron sounpadahk, iei nan pwihn isuh, a ihte kan souleng kan. Ia duwen tehk pahn melimel, ma rahn pahn sohte. Pwe uhdahn tapio mwahu. Pwe Sises me sapwellimen. Kitail kin rapahki tuhke me melimel. Pwe kitail kin ketin men doadoahngki. Pwe ansou me kupwuratail neksang tuhke, a isikada pwe en mwahuwong ei doadoahk. Atail maliala me wet. Ehu rahn pwukat me kitail kin patohwan, se kin perenki rapahki soangen tuhke oh kemehla pwehki ei anahn. Kauno ketin kapikada mehkoaros ni sampah pwehki kahrepe. Kaduwen ei isikada tuhke. A mehdepe me pahn wiahda me pil mwahu. Pwurodo nan samatail minimin wet, men peki ni kupwuren Mwomwohdiso 54, oh rah 54, oh te men samwahu. Ia duwen atail pahn apwalih te, en kak melimel, oh mehlel, oh loal nan samatail minimin. Sohte me mwahu sang dahme kitail ketin, kitail ketin minimin, kitail ketin sawaspene, kitail ketin mahkpene, kitail ketin limpoak. Dahme sohte itar, en sohte itar. Dahme mwahu iei sapwellimen Kauno. Oh dahme pwung, a ih me kitail men ketin tungoal. Parakapw me kitail ketin nan oh kapwarehda wakapw ong samatail minimin wet. Minimin wet sohte me kak kauwehla. Pwe poahsoan dahsang pohn takai, Paipel, iei Sises Krais, tuhkehn mwail. Kauno ketin kapaida, nin kakamatail ketin loale loulou, oh ire tikitik kan me I patohwan. A iei me kalahngan koaros. Kalahngan en wahnpoaron, sapwellimatail kaudok en menseng wet pahn imwiseklahr, oh I patohwan peki kitail en ketieng nan koul nempe 11, oh kaimwisekihla loulou. Sapat me ketiket nanleng, mwaromwi me sarawi, mweimwi en pweida, kupwuromwi en wiawi sapat oh ketiket nanleng. Ketikihdo rahnwet atail mwahu koaros. Pwehki kolokol en pahn kitail,